aiziri bwino pena pake zikutidabwitsa makamaka pa nkhani zokhudza anthu osauka ndi anthu olemera. Zikukhala ngati kuti ndende zathu mdziko lino tidakonzera anthu okhawo amene ndi ovutika kwambiri. We have a case study today yokhudza nkhani ya kanundu foja wamkulu kapena kuti chamba ena timati Nanzi. Pa nthawi yomwe ndidamulawa iyeyo tinkamutchula Nanzi. Udasulapo. Kamoti. I did hope kuti zina zimene maziona mwa ino kunja. The aftermath of nadzapanga realize kuti izi zisingakwanitse singazithe. Mayamba bwino. Ndakondwa pamene munena kuti ena ma departments mina magwira amafuna kuti adzopseza kuti sindingakambe za mina magwira ntchito pamene kuli mbwerera kwa basi the mediocrity of the highest order. Amaganiza kunena kuti tisakambe kumeneko ndio ngati kukamba tizingokamba za ku executive kumene kuli a president ndi nduna zawo kumene kucha tizingokamba za ku parliament. Judiciary it's even amapanga save amalawi sikuti amangodzigwirira ntchitoka kumene kuso amadya misonkho ya Malawi. Ndipo ngati kuli mbwerera Jona ife tidzibwera pano ndikulankhula kuti kumeneko kuli mbwerera. In fact kuli zambiri kuli mbwerera zambiri kumene kuku kuli tikatengano tikakapano justice system the delivery kuti tikamanena kuti chilungamo chikuyenda chimakhala kuti chikuyenda chikumuyendera ndani chilungamocho. Jona, let's go to our case study. Yes. Tikuwerengera nkhani yoyamba. Ngati mungathe kutanthauzirani ife pano timafunitsitsa kuti Malawi angakhale amene chizungu samachimva bwino adzimva kuti kodi tukambirana zotani. Yes. Tiyambe ndi nkhani yoyamba. Muone kusiyana kwa mmene mabwalo athu a milandu akumachitira popereka zigamulo dziko muno. Yes. Health Milhert. Dzina menelo imene ndi dzina la munthu. Mveka sira kuno Ayi, sira kuno. Chabe. Mkulu ameneyo was found cultivating Indian hemp and he was fined 1 million kwacha. He was told that he would be jailed for 12 months if he could not pay the money. Managing director wa Castel Malawi. Uyu ndo jamalima kumpanda wake ku Blantyre. Sukuti amagulitsa amalima kapena anapezeka nacho mmajumbo amachita kulima nkuluyo. Kuchita kutenga khasu kutipulira ngati nkotheka fetereza ndi manyowa sokati pamene kuchilima chabwino. Iyeyu 1 million ndipo anauzidwa ngati simupereka 1 million imene tikunjateni 12 months. Chabwino. Tipite kwina. Trust Nshengeni was found with 112 bags of chamba and he was fined 2 million kwacha. He was told that he would be jailed for 36 months, immediately 3 years, if he could not pay